poob qhav pum Nyab Laj mas qab tas sim neej na. Leej twg txog teb chaws Nyab Laj no mas tau tuaj noj qhav pum Nyab Laj na, koj ntsia yawg ntawm no qhav pum ntses na, noj seb yawg, ntxim qab tas npaum li no, qab tas tas na. Nyob rau Hab Nuj no mas tuaj ncig noj ntau qhov thiab tab sis mas lub hab no qab tshaj plaws na. Leej twg tuaj txog teb chaws Hab Nuj yuav tsum hu rau wb na, wb coj nej tuaj noj na. Lub hab no mas qab tiag tiag li, kuj tsis kim thiab. Ib txhais no kuj yog 25 txhiab dooj xwb, raug nyiaj Nplog kuj yog 10 tawm phav thiab xwb. Tsis qab kawg kiag li no, qab tas tas li. Hu tias noj qhav pum no ces tshaj plaws na. Cov lawv hu qhav pum ntses no na, qhav pum ntses, ntses lawv muab kib yuav luag nkig lawm mas coj los ua xyaw cov no noj, qab kawg kiag li na. Nrog wb noj seb zoo li cas. Txawm tias nej nyob rau deb nej nrog noj tsis tau los nej saib wb noj thiab, nrog wb noj thiab thiaj li lom zem na. Noj seb, noj seb. Qab tas siab nrho na, qhav pum Nyab Laj na cov no na. Noj qhav pum tas noj qwj. Qwj teb chaws Nyab Laj no kuj yog qwj no lawv tias qwj yug na. Nplog kuj huam cuj, noj txawv txawv. Tom Nplog tsis tshua muaj noj no na. Nyab Laj lawv kuj ua noj ntau tej qhov muag pom kawg puag tod yog chaw noj qwj xwb na. Noj qwj thiab saib hluas nkauj, tab sis tam sim hluas nkauj tau tuaj. Nyiaj pliag mas tej kev no mas hluas nkauj mas pawg pes lug tej no xwb na, tab sis mas tam sim no hluas nkauj tau tuaj tseem ntxov, hluas nkauj yuav txaj muag. Txhob lawj kas thiab ces lawv tsis tau tuaj thiab, neeg lawv tsis tau lawj thiab tsis tau tuaj coob. Ib pliag mas tej no mas hluas nkauj tuaj ncig pawg lug xwb. Lub nej pom muaj tus duab puab ntawd los yog tus pej ntawm huam ntawd na, ntawd yog lawv lub tshawj na. Qhov ntawd rau puag pem pom cov duab dawb vog hauv ntawd rau puag pem yog lub tshawj na. Qhov ntawd yog lub tshawj nyob rau teb chaws Nyab Laj nyob rau Hab Nuj no. Tsam no nyob ntawm Quảng Thanh Xuân na. Wb kuj xaj tau 1 lit, ntshe 1 lit ntau npias, npias xov los no thiab wb haus ntxuag wb cov qwj. Leej kho thiab ces wb muaj no ces wb xyuas no tus no hluas nkauj na no. Nws tuaj ib leeg xwb tseem tias kom tus phooj ywg no nrog nws zaum no tab sis tus phooj ywg kuj tsis kam thiab. Ces mas, ces mas. Qhov no kawg nkaus puag pem cov tsev puag pem no kuj yog noj qwj, chaw noj qwj xwb na. Chaw noj qwj tej no kuj yog chaw noj qwj tag nrho. Tam sim no lig twb yuav tsaus ntuj lawm, twb 6 moos tshuav lawm xwb twb yuav tsaus ntuj lawm. Cov nej nrog noj qwj ua si na, noj tuaj ncig ua si, noj tsis tau kawm ntawv ces wb tuaj ncig noj qwj ua si. Saib yawg phooj ywg no thiab, ntev ntev tsis tau haus npias ua ke ces wb tuaj haus ob peb yawg khob npias thiab noj qwj thiab sib tham saib hluas nkauj tej ceg thiab. Tsis yog saib hluas nkauj tej ceg, saib hluas nkauj xwb.